Matua pe hape guys, tong do timbo cemburu i. Manang na hudok songon i, adong ma tetangga nami. Na mulak na lebaran i ma tong, ro ma angka pahompuna parumaenna, kumpul ma. Jadi ditinggal parumaenna on ma pese-pesena on. Sama ompung dulu ya, Amang, katanya. Jadi umma ma tong kan. Jadi ro ma ompung doli on. Ya, di sini kita ya, sama ompung ya, sama ompung. Nah, alai sai di umma tong. Baen tor dipasak ompung boru on ma ompung doli on sian belakang. Baen ala so pagumoan ni parumaenmi do di umma i ho, inna.